بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مهبط الرحمة وكاشف الغمة وعلى آله وصحبه يوم القيامة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعنا به في كل أطوار وعلى آله وصحبه يا نور. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح أبواب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. أما بعد، نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه سبحانه وتعالى. يا فتاح يا عليم، يا فتاح يا عليم، يا فتاح يا عليم، افتح علينا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين، ونسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نسألك، اللهم ارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا. اللهم إنا نسألك العلم اللدني والمشرب الصافي الهني يا وهاب يا غني. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kembali mengumpulkan kita untuk mengkaji, mempelajari hukum-hukum Allah. Kita berkumpul dengan harapan Allah Subhanahu wa Ta'ala menghendaki untuk kita akan kebaikan di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Pembahasan kita saat ini adalah tentang pembatal-pembatal wudu. Yang telah lalu kita telah membahas tentang mandi wajib, sunnah-sunnah mandi wajib. Kita sebutkan secara umum. Ada beberapa hal yang perlu kita perhatikan. Kemarin itu yang masalah makruh berlebihan di dalam memakai air dalam berwudu. Itu ada kaitnya. Maksudnya, kalau berlebihan dalam berwudu memakai air, itu makruh amun banyu kita sorang atau banyu umum, kaya banyu sungai itu kan kadada milik siapa-siapa, dan laut misalnya kadada milik siapa-siapa, itu amun kita berwudu berlebihan, maka makruh hukumnya. Tapi amun banyu ampun urang, kita dipersilahkan untuk bersuci saja. Nah, itu kada boleh kita melebihi. Haram jadinya, kecuali kita tahunya tu rela aja. Atau misalnya banyu masjid, banyu masjid diwakafkan banyunya gasan bersuci. Banyu pondok diwakafkan gasan santri, gasan bersuci. Nah, kita menggunakan air itu harus secukupnya. Lebih pada keperluan haram hukumnya membuang-buang banyu, banyu masjid. Kemudian masalah juga sunnah membasuh tiga kali, membasuh muha sunnah tiga kali. Nah, tiga kali itu setelah sempurna basuhan yang wajib. Maksudnya, kalau pang membasuh sebagian tiga kali, hanyar sebelah sini tiga kali, itu kada dihitung tiga kali, hitung sekali. Jadi harus sempurna dulu basuhannya, itu hitung sekali. Sudah sempurna basuhan kedua kali, nah itu baru dihitung sunnah. Itu baru dihitung sunnah. Kemudian ada masalah jua yang masalah maandak wadah ketika berwudu sebelah kanan dan ketika, apa namanya, kalau keran itu sebelah kiri. Tapi tergantung nyamannya kita jua pang. Nah, adapun masalah pembatal-pembatal wudu. Faslun, nawaqidul wudu'i arba'atu asya. Ini suatu fasal. Adapun pembatal-pembatal wudu. Yang dimaksud dengan pembatal di sini adalah menghilangkan wudu sama sekali. Kalau pang separuh wudu aja hilang, kada, separuh apa, jadi berhadas. Ketika terjadi empat perkara ini, maka jadilah orang itu hilang wudunya. Hilang wudunya. Yang dimaksud di sini adalah al-asbab allati yantahi al-wudu'u biwujudi wahidin minha walau abqainaha ala zahiriha laqtadat izalatal wudu'i min aslihi fayalzamu butlan as-salati al-waqi'ati bih. Sebab-sebab yang mana dengan ada salah satu sebab ini berakhirlah wudu. Wudu kita berakhir. Hilang wudu kita. Kalau kita biarkan ada, maka akan hilang wudu dari asalnya. Dan apabila hilang wudu, maka batal salat. Batal salat yang terjadi dengan wudu tersebut. Misal, kita rasa-rasanya bawudu, maka kita kada bawudu. Sembahyang. Pas sembahyang, imbah tuntung sembahyang kaingatan tadi bakantut. Kaingatan bakantut, yakin bahwa bakantut. Nah, maka salat kita tadi kada sah. Salat kita tadi kada sah amun yakin. Amun masih ragu-ragu aja berarti kada. Sebab-sebab yang membatalkan wudu itu ada empat. Al-awwalu, yang pertama. Sebab yang pertama adalah al-khariju min ahadis sabilain, min qubulin aw duburin, rihun aw ghairuhu, illal maniyya. Adalah yang keluar dari salah satu dua jalan. Apa salah satu dua jalan? Daripada kemaluan muka dan kemaluan belakang. Baik yang keluar itu adalah angin atau selain angin. Apa selain angin? Banyak ai. Jangan dibayangkan. Pokoknya batu kah nang keluar. Bigi kopi kah takaluar. Batal wudu. Jadi ini kada membahas masalah apakah wajib istinja atau kada. Kan semalam tuh kita belajar istinja itu wajib amunnya yang keluar tadi basah mengotori. Adapun jika yang keluar tadi kering, kada wajib istinja. Atau yang keluar itu adalah angin, maka makruh istinja. Itu masalah istinja. Tapi di sini apapun yang keluar, keluar dari kemaluan muka atau kemaluan belakang, itu batal wudu. Darah kah keluar? Apalagi angin aja batal, apalagi selain angin. Tapi ada yang dikecualikan, illal maniyya, kecuali mani. Amun mani keluar kada batal wudu. Nang kayapa urang keluar mani tapi kada batal wudu? Gambarannya orang itu duduk guring. Guring baduduk. Guring baduduk, tamimpi basah. Keluar mani, wudunya kada batal. Amun bawudu sebelumnya lah, wudunya kada batal. Nah, amun mani aja yang keluar kada batal. Maninya seorang. Amun selain mani, seperti madhi misalnya, atau wadi, maka batal. Apa bedanya mani dan wadi? Madhi. Kalau madhi itu Kalau mani itu mungkin semua sudah tahu mani lah. Keluarnya tuh ada rasa lezatnya. Itu mani. Tapi kalau madhi itu keluar setelah naik syahwat kita, tapi kada ada lezat keluarnya. Kada merasa nyaman. Keluar cairan gitu. Nah, madhi itu najis. Batal wudu dan kada wajib mandi. Sebagian orang mungkin pas lagi mimbah menonton nang kada boleh misalnya. Itu biasanya terkeluar anu madhi tadi. Imbahnya. Atau mahayal berlebihan. Keluar madhi. Nah, madhi itu najis, kena banyu wajib dibasuh. Tapi kada wajib mandi. Yang wajib mandi adalah mani. Amun wadi itu keluar biasanya imbah keuyuhan. Nah, amun ada nang keluar, baik kemaluan muka ataupun kemaluan belakang, baik itu angin atau selain angin, baik itu kotor atau kada kotor, maka hukumnya batal wudu. Batal wudu. Meskipun kantutnya kada bau, tetap batal wudu. Kada bau jua jar kantutku, tetap ai batal wudu. Sebab yang kedua adalah ats-tsani zawalul aqli binaumin au ghairihi. Yang kedua adalah hilangnya akal dengan sebab tidur atau selain tidur. Hilangnya akal dengan tidur atau selain tidur. Apa selain tidur orang hilang akal? Mabuk misalnya. Mabuk minum minuman keras, hilang akalnya, batal wudunya. Gila misalnya, naudzubillah min dzalik. Hilang akalnya, batal wudunya. Nyampe gila harus bawudu pulang. Ada orang gila setumat ya lah, kayak gila babi kah? Gila setumat, batal wudunya, hilang akalnya. Atau pingsan, pingsan ya jua hilang akal, batal wudu. Tapi ada yang dikecualikan, hilang akal tapi kada batal. Seperti orang yang tidur beduduk, tapi tidurnya orang yang duduk, duduknya tadi tetap tempat duduknya, buritnya kada beangkat dari bumi, pantatnya kada terangkat dari bumi. Duduk kaitu nah, ranu ja, apa namanya, bagana aja, teguring. Biasanya santri pang banyak kayak ini. Guring pas belajaran tuh nah, guring. Atau sembahyang Jumat bisa jua pang. Nah, hari khutbah, kelawasan khutbahnya, atau keuyuhan, teguring beduduk. Nah, itu kada batal wudu. Kecuali guring baduduk, bangun anu berabah. Nah, itu batal wudunya. Atau guring baduduk, taangkat burit misalnya takamuka kayak itu. Maka batal wudunya. Kecuali ada nang mahabari, ikam tadi bakantut. Nah, orang tadi kada, maksudnya orang tadi adil. Orang tadi adil, kada pendusta gitu nah. Munnya kawan nang katuju badusta, kada saya percayai pang. Ikam bakantut jar, bah, dusta aja ikam nih. Jadi seorang guring padahal bakantut. Nah, orang nang guring ini kada, orangnya sedang-sedang, kada kurus banar. Nya kurus banar tuh kada tahalang anu kantut, dan kada lamak banar. Lamak banar tuh kada kerasaan jua pulang. Jadi sedang-sedang saja. Kada kurus banar, kada lamak banar. Guring baduduk, maka kada batal. Nah, ini guring lah, amun ngantuk aja kada batal. Apa bedanya guring lawan ngantuk? Beda. Kalau ngantuk tuh masih mendengar suara meskipun kada paham. Taunggut-unggut gitu nah. Itu kada guring masih. Cirinya apa? Orang guring tuh bamimpi biasanya. Atau sudah kada mendengar lagi. Sudah kada mendengar lagi itu maksudnya kayak orang khutbah lo. Orang guring, anu, tiba-tiba habis khutbahnya. Nah, berarti kada mendengar sorang. Punya mesin lewat gitu aja. Kada lawas anunya, apa namanya, hilang perasaannya. Nah, itu bedanya. Amun ngantuk aja kada batal. Amun guring barabah batal. Guring barabah. Jelas lah. Insya Allah. Kemudian sebab yang ketiga, tadi yang pertama sebabnya keluar sesuatu dari salah satu dua jalan. Bakantut lewat muka jar. Babinian biasanya bakantut lewat muka. Batal jua wudunya. Keluar sesuatu dari kemaluan muka. Sebab yang kedua adalah hilang akal dengan sebab tidur atau selain tidur. Adapun sebab yang ketiga, iltiqa'u basyaratai rajulin wa imra'atin kabiraini ajnabiyyaini min ghairi ha'il, yaitu bertemunya dua kulit laki-laki dan perempuan. Keduanya tadi sama-sama ganal, besar. Ajnabiyain, kada mahram. Mahram yang kada boleh nikah selamanya. Min ghairi ha'il, tanpa ada penghalang. Tanpa ada penghalang. Langsung begatuk kaitu lawan kulit bini misalnya. Lawan kulit bini begatuk, batal hukumnya. Tapi munnya ada bahalat kaitu, ada kain, meskipun tipis kainnya atau tisu, kada batal. Mengibit bini di anu, di bajunya, kada batal wudu. Kibitan anu, kibitan sayang jar. Nah, ini juga syaratnya harus besar. Amun halus kada papa. Halus ni sekiranya dilihat tu kada besyahwat. Orang normal meitihnya kada besyahwat. Mungkin 7 tahun ke bawah kaitu. Nya orang kada normal bisa jua pang besyahwat. Cuma ini ukurannya normal. Mun di atas pada itu, nang munnya dilihat besyahwat, maka batal digatuk. Kemudian syaratnya lagi kulit. Amun lain kulit seperti rambut, kada batal. Rambut batamu, kita gatuk rambutnya, kada batal. Amunnya kuku, kada batal jua. Kuku, tegatuk kuku, kada batal. Apalagi gigi, gigi kada batal jua. Tegatuk gigi kada batal. Umpat menjapai gigi pian pang jar. Kada batal. Gusi batal, nya gusi. Gigi batal. Gigi kada batal. Pokoknya selain kulit kada batal. Kulit lah. Nah, terus yang dimaksud dengan mahram, mahram ini apa? Mahram ini ada tiga sebab. Sebab pertama, sebab keturunan. Mahram sebab keturunan. Sebab kedua, mahram sebab menyusu. Sebab ketiga, mahram disebabkan oleh menikah. Adapun sebab keturunan, nah itu ingatakan nah, mama kita ke atas, kuitan sidin. Mama, kuitan mama, kuitan nini, tu semunyaan kada batal kita mahram. Mama abah ke atas kada batal. Lah. Kemudian anak kita. Ini ada tujuh nih anak kita. Anak kita dan cucu kita ke bawah kada batal. Anak kita, cucu kita ke bawah kada batal. Kemudian dangsanak, dangsanak kita. Dangsanak kita lawan anak, anaknya ke bawah kada batal. Kemanakan kita. Kemudian acil kita. Acil kita kada batal. Acil kita tiba di mama, acil kita tiba di abah. Kita semunyaan acil lah. Kalau bahasa Arab kan beda. Kalau tiba di mama tuh khalah. Kalau tiba di abah, ammah. Tapi kita semunyaan acil. Berapa dah tadi? Mama, anak, dangsanak, acil, acil, terus anak dingsanak, kemanakan. Acil tadi ada dua kan, acil tiba di mama, acil tiba di abah. Lawan nini. Kada digambar pang lah. Ini digambar nih lebih jelas kelihatan. Nah, yang kita sambat tadi selain itu batal. Contoh, sepupu. Sepupu kita dan anaknya acil, batal kita. Sepupu besalaman batal. Terus ipar, bini dangsanak, batal kita. Bini dangsanak. Bini paman, batal jua. Inya binian tuh tinggal dibalik aja lagi. Nah, kemudian mahram sebab menyusui. Mahram sebab menyusui itu kita menyusu lawan seorang ibu. Nah, ibu yang menyusui kita jadi kuitan kita. Laki sidin dari abah jadi abah kita. Dangsanak sidin jadi acil kita. Dangsanak laki sidin jadi paman kita dari acil kita jua. Kuitan sidin jadi nenek kita. Anak sidin dangsanak kita. Anak dangsanak, anak-anak sidin, cucu sidin itu kemanakan kita jua. Jadi kaya berhubungan lawan apa, keturunan jua. Cuma abah kita kena kada lagi, maksudnya kita aja, kita lawan sidin dan anak kita, jadi susu, apa namanya, kita jadi kaya anak sidin gitu nah. Adapun sebab mahram yang disebabkan oleh menikah. Yang disebabkan oleh menikah itu mintuha lawan anak, anak tiri. Mintuha lawan anak tiri atau minantu. Mintuha ya minantu berarti kita, kita minantu sidin. Itu kada batal. Amun dangsanak mintuha, batal. Dangsanak mintuha, acilnya bini, batal. Atau apa namanya, dangsanak laki, dangsanak mintuha laki, batal jua. Terus dangsanak bini kita, batal jua. Meskipun kita kada boleh menikahi. Maksudnya menggabung bini kita lawan dangsanaknya, bemadu sama apa, bedingsanak kita kawini bedadua tuh kada boleh. Tapi tetap batal. Kenapa kada, apa namanya, tetap batal? Karena keharaman menikahi dingsanak inya itu pas kita, apa namanya, lagi berhubungan lawan dangsanaknya. Pas sudah kita cerai lawan inya, kita boleh menikahi dingsanaknya. Jelas kah? Jadi dangsanak bini ipar kita itu batal jua menggatuk, salaman batal. Menggatuk batal. Selain itu, mun digatuk, batal. Mun lain mahram, digatuk batal dengan syarat yang digatuk tadi adalah kulit. Kemudian tanpa ada penghalat, baik itu setipis apapun. Kalau ada penghalat meskipun tipis tetap kada batal. Dan harus yakin. Harus yakin. Mun kada yakin, tadi tegatuk apa yo, kuku kah tangan dulunya. Kada batal. Karena kada yakin. Jadi harus yakin. Nah, itu sebab yang ketiga, bertemu dua kulit. Nah, bini kita batal jua, bini kita lain mahram. Gatuk lawan bini batal. Jadi munnya handak besalaman lawan bini imbah sembahyang, anu ai pakai kain, bahalat kain. Sekira kada batal. Munnya batal kada kawa lagi dah mengaji, mengikuti Quran. Jadi baudu pulang. Biasanya koler pang baudu pulang. Mun besalaman, ada jua nang kada besalaman. Kemudian sebab yang keempat adalah menyentuh kemaluan manusia. Menyentuh kemaluan manusia, baik kemaluan muka atau kemaluan belakang, anunya, bahasa Banjarnya itu kalimutnya, bahasa Indonesianya kada tahu. Kalau bahasa Arabnya tahu, halaqati duburihi. Menyentuhnya pakai apa? Pakai telapak tangan. Pakai telapak tangan. Kemaluan anak kita sentuh, batal wudu kita. Basuhi bahera misalnya, batal wudu kita. Kemaluan anak ja batal, apalagi kemaluan laki. Batal. Kemaluan sorang pun batal. Kemaluan sorang digatuk batal. Menggatuknya lawan telapak tangan atau apa namanya, perut tangan atau perut, iya, perut tangan pang jua nih, perut jari. Jadi kalau nang kita yang batal itu digatukakan yang tatutup, pas disampukakan gini tatutup lah. Amun higanya ini yang kada tatutup ini kada batal. Bakamih tu nah. Mingkuti kaya ini, batal lah wudu? Kada, hah? Kada tahu kah? Bakamih batal. Bakamih. Mun bakamih batal bakamihnya. Menyentuhnya nang kaya ini, kada tegatuk lawan nang apa, perut jari ini, kada batal. Bagaru misalnya kaya ini, kada batal. Jadi misalnya handak basuhi anak, kada handak batal, bapaling kaya ini. Kosokakan kaya ini, kada batal. Paham lah? Nah, kalau ini, nah, jadi nang kaya ini tatutup lawan kalau ibu jari nang kaya ini. Nang kaya ini, yang tatutup ini menggatuk kemaluan batal. Nang kaya ini tatutup, nang kada tatutup digatukakan kada batal. Jelas lah? Nah, itu ada empat pembatal-pembatal wudu. Adapun pembahasan selanjutnya, di dalam syarah itu ada perbedaan antara lamas dan mas. Apa maksudnya? Kalau lamas itu menyentuh kulit laki-laki dan perempuan, itu lamas. Kalau mas itu menyentuh kemaluan. Bedanya kalau mas ini ada delapan perbedaan. Kalau mas itu yang batal cuma yang menyentuh. Yang disentuh kada batal. Kemaluan kita misalnya kawan ada yang jahil menyentuh kemaluan kita, inya aja nang batal. Kawan lakian lah, kawan binian gatuk batal sudah. Atau misalnya anak kita basuhakan kita misalnya, kita nang digatuk kada batal, nang menggatuk batal. Mun pun kita sorang pang, bingung. Mun kita sorang itu ya batal, kita jua menggatuk. Tapi amun yang lamas tadi antara binian dan laki-laki itu sama-sama batal. Laki-laki yang menyentuh batal, yang menyentuh batal, yang disentuh batal. Baik yang menyentuh laki-laki atau yang menyentuh perempuan, itu sama-sama batal. Lah, sama-sama batal. Laki bini bededua batal. Dan perbedaan selanjutnya, tidak disyaratkan di dalam mas ini berbeda anunya, kelaminnya. Kada harus laki-laki dan perempuan, sama-sama laki-laki itu pun batal menyentuh kemaluan. Tapi berbeda lamas. Kalau lamas itu harus beda perempuan dan laki-laki. Sama-sama laki-laki kada batal. Menjapai paha kawan boleh lah jar, kada boleh. Menjapai paha kawan lakian boleh lah, kada boleh. Tapi batal lah wudu, kada batal. Sesuatu yang tidak boleh dilihat kada boleh dijapai. Sesuatu yang kada boleh dilihat kada boleh dijapai. Kalau kena menapuk-napuk ke paha kawan, paha kawan babuka salawar handap, kada boleh. Catuk gancangi kada pang, tak gancangi. Kada pang, kada apa-apa lah, kada boleh jua pang. Maksudnya dipadahi bahwa membuka paha itu kada boleh. Nah, ini banyak nang kada tahu muka paha ini kada boleh meskipun di hadapan anak. Di rumahku jua jar, anak-anakku jua buka paha, tetap kada boleh. Jadi aurat laki-laki itu antara lutut dan pusat. Itu di mana aja, kecuali kita sorangan di kamar, kamar mandi sorangan. Amun sorangan itu auratnya kemaluan aja. Mun kada ada keperluan membuka kemaluan kada boleh jua. Makanya orang baudu babuka kemaluan tuh kada boleh, haram. Mandi lah nih, mandi tuntung mandi, baudu masih betelanjang kada boleh. Harus pakai penutup kemaluan, pakai cawat kah atau pakai anduk, hanyar baudu. Karena kita membuka aurat itu boleh ketika ada keperluan mun sorangan. Kayak mandi, kita perlu buka. Memang sunnah mandi itu jangan babuka kemaluan. Sunnahnya. Tapi mun tetap babuka kada haram mun sorangan. Amun di rumah ada anak bini, ada anaknya bini lain pulang lah. Anak babuka paha kada boleh, haram hukumnya. Banyak nih nang kada tahu atau kada peduli kaytu nah, babuka paha. Kemudian kalau masalah memandang, jadi aurat laki-laki itu kan antara lutut dan pusat. Tapi gasan babinian maitihi lakian tetap kada boleh. Jadi aurat laki-laki di mata babinian itu seluruh tubuh. Kalau pang maitihi lakian seterek, mau bagusnya awak, nah haram maitihi. Jadi sama laki-laki lawan babinian, aurat babinian di mata laki-laki itu seluruh tubuh. Kaitu jua babinian maitihi lakian itu seluruh tubuh, kada boleh menikmati muka lakian, sebagaimana lakian kada boleh menikmati muka binian, kecuali laki sorang. Laki sorang lain pulang kisahnya. Kalau laki sorang itu seluruh tubuh boleh terbuka. Nah, makanya. Tapi munnya bini orang kada boleh kita lihati seluruh tubuh auratnya. Meskipun ada yang mengatakan boleh membuka muka, tetap kita kada boleh meitihi. Jadi auratnya tetap kita kada boleh meitihi muhanya, kecuali ada keperluan kayak jual beli, perlu meitihi muhanya atau lain-lain sebagainya. Tapi mun kada ada keperluan meitihi, ada kata-kata kayak ini, anu jar, dilihat haram, kada dilihat sayang. Nah, dilihat haram, kada dilihat sayang. Betullah kata-kata itu. Kata-kata itu bagi orang yang lemah imannya. Kenapa lemah imannya? Karena melihat perempuan itu adalah sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Sesuatu yang diharamkan oleh Allah itu ada racunnya di situ. Ada racunnya. Apa racun efeknya? Pertama, kita tercatat dosa mitih muha bibinian itu. Yang kedua, ada efek samping yang sangat berbahaya, yaitu membuat hati kita tuh jadi peka lawan rasa nyamannya ibadah. Peka lawan rasa nyamannya ibadah. Jadi rasa ibadah tuh kadada rasa nyaman. Tahu lah pian pernah lah garing tuh nah, ilat pahit, kadada merasa nyaman lawan makanan. Kaitu jua hati tuh ketika beribadah pas sakit kada merasa nyaman. Apa di antara sebab hati itu sakit? Meitihi muha bebinian. Makanya dalam hadis disebutkan memandang perempuan itu adalah panah setan, panah iblis. Apabila seseorang meninggalkannya, maksudnya kada memandang karena Allah, maka Allah Ta'ala berikan hatinya merasa lezat ketika beribadah. Merasa nyaman pas beribadah. Allahu Akbar nyamannya. Jadi itu di antara faedahnya, orang yang meninggalkan memandang babinian, kada memandang babinian, oh kada benafsu jua jar. Jar siapa kada benafsu? Meskipun kada bungas tetap kada boleh. Apalagi bungas. Ya lah. Iya dah. Nah, itu hukum-hukum yang istilahnya perlu kita perhatikan karena hidup di dunia ini kada lawas. Hidup di dunia kada lawas. Amun kada kita perhatiakan seperti itu, sayang. Dosa batumpuk tanpa kita ketahui. Nah, itu di antara perbedaannya, di antara perbedaannya antara mas dan lamas. Adapun mas tadi dengan telapak tangan, lamas dengan anggota apa aja, tegatuk. Yang penting kulit. Jam 5.30, parak sadang sudah ya lo. Alhamdulillah, banyak pelajaran kita hari ini kita dengari, mudah-mudahan bisa kita amalkan dan menjadi keberkahan bagi kita. Banyak nang baalasan kaya ini, artinya aku kada tahu jar, berarti kada berdosa, ujar siapa? Kada tahu kada berdosa itu ada dua. Yang pertama, orang nang hanyar masuk Islam. Hanyar masuk Islam, hanyar bujur masuk Islam, melakukan dosa. Kada berasa karena belum sempat belajar. Yang kedua, orang yang jauh dari ulama. Orang yang jauh dari ulama, misalnya kampung terpencil, kada ada sampai di situ dakwah, kada tahu hukum Islam, di situ waktu itu dia berbuat salah, itu kada berdosa. Tapi kita yang hidup di kalangan ulama, hidup di kalangan orang-orang yang tahu tentang ilmu agama, kita kada tahu dan kita kada belajar, kita berdosa. Maksudnya tetap dicatat dosa kita. Kenapa? Karena kita lalai, kada belajar. Tapi kalau kita misalnya ada salah, tapi kita dalam tahap belajar, itu akan dimaafkan. Karena tahap belajar. Belum sampai lagi misalnya pembahasannya. Tapi tetap, apa namanya, masa belajarnya tetap dilanjutkan. Nah, itu jadi bahaya banar. Kada tahu ini bahaya banar. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berkahi hidup kita. Allah panjangkan umur kita dalam keadaan ketaatan. Bagi ada yang kesusahan di antara kita, mudah-mudahan Allah Ta'ala mudahkan urusannya, Allah lapangkan urusannya. Di antara kita misalnya ada yang berutang, mudah-mudahan Allah Ta'ala luaskan utangnya. Di antara kita yang perlu hajat, mudah-mudahan Allah Ta'ala kabulkan hajatnya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala luaskan rezeki kita yang halal, yang tidak melupakan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan hati kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala cinta lawan ibadah, cinta untuk selalu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dirasakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala akan lezat dalam beribadah. Dan mudah-mudahan hati kita dijadikan benci dengan segala bentuk kemaksiatan. Mudah-mudahan kita diberikan di bulan Rajab ini taubat yang betul-betul taubat. Taubat yang Allah Ta'ala janjikan untuk dihapus segala dosa sebagaimana dalam hadis, "At-taibu minadz-dzambi kaman la dzambalah." Orang yang bertobat dari dosa itu sama seperti orang yang tidak ada dosa. Jadi mudah-mudahan kita Allah Ta'ala pahamkan kita akan agama, Allah jadikan hati kita betul-betul menyesal akan segala kesalahan yang telah kita lakukan, sehingga taubat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan nantinya ketika kita bertemu di bulan Ramadan, kita akan ringan melakukan ibadah, akan semangat dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. الله سبحانه وتعالى يفتح علينا فتوح العارفين، ويرزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين، ويسر بذلك قلب الحبيب صلى الله عليه وسلم، ويغفر لنا ووالدينا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا أجمعين. على هذه النية وما نوى الشيوخ وما نوى شيخنا الحبيب عمر بن محمد بن سالم الحفيظ، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.